Hola chicos y chicas de YouTube, yo soy me traigo un video nuevo de mi canal. Acá estoy con Niso Kawaii, pues, estamos acá jugando un poco de PvP, un poco random. Creo que él está grabando su cámara también, tengo ni idea. Espérate, men. No voy a esperar, dale, me voy a grabar. Hay mucho video y te ponen a grabar ahora, pelotudo. Pongo a grabar ahora, mira, le he roto, no, le he roto. No, le he roto, no. No. Ah, bueno, ahora no le he roto. Uy, casi. Casi no. Mi casa. What? No, negro, para. What? Se la vio. No. Me está ganando el Niso. Carancho. A ver, poneme, Omar. Pone por el chat, pone Z. No Z. Es la E y la Z, pone. Uy, Niso, Niso. Z. Madre mía, hijo de puta. GG. madre mía, esto quedó épico, boludo. Esto sí estaba bien. Suerte que yo la grabé. Soy todo un pro. Oh yeah, estoy grabando el vídeo más épico del mundo. Lo voy a tener que grabar de nuevo porque no quiero que se escuche mi micrófono. Quiero ponerle música. Hola chicos y chicas de YouTube, yo soy Maestro no, ay, me trabo de vuelta. Hola chicos y chicas de YouTube, yo soy Pero no Maestro grabé ahora, boludo, hay mucho ruido. Hola chicos y chicas de YouTube, yo soy Maestro con un nuevo vídeo desde mi canal. Corte, vuelta. Ay, Sí, men. hola chicos y chicas de YouTube, yo soy Madre con video nuevo desde mi canal y traigo acá un poco de PvP con Niso Kawaii, o como se diga, by Niso Kawaii, puto amo del canal, oh yeah. Está guay. No sé. Vamos. Pero bueno, Madre mía. estamos jugando una partida acá de PvP con el Niso, pues yo estuve practicando mucho, 24 horas al día, practicando PvP con mi sensei. Para ni sudó. Sí, pero bueno, ahora van a ver la partida, pero en cámara rápida y como musiquita. Un poquito cámara rápida, sería como... A ver, imagínense que estamos 50% ahora, como hablando así. Le mandemos 65%. Y pues ahora vamos con la Bah. partida. Pues, con musiquita. La voz de nosotros capaz se nos escucha rápido, pero no vale. A la mierda se cago. A la mierda se cago. A la mierda se cago. No, bueno, te la agua. Eso era efecto de sonido, negro, tranquilo. Efecto de sonido, Perdón, Fue un efecto de sonido. Hijo de puta. El efecto de sonido más real que he escuchado en mi vida. Sí, boludo.
Tranquilo, es Musicali, tranquilo. Vamos. Oh, shit. Oh, shit. Pone EZ, tomar EZ, EZ, EZ. Che, no, eso no. Che, voy a tener que cortarle el volumen ese, la parte esa, ¿no? Ponerle un Sí, sí, pi. boludo. No, yo que sí. Madre mía, 24 horas editando. Pero yo, Puta. sin ver line, boludo. ¡No! No. Me hizo porque no. Sí. Madre mía, ahí tienen la partida PvP. ¿Quieren otra partida más épica? Vamos para allá. Venga, Niso, mandemos otro juego. Vamos para allá. Un Skyward Niso. Vamos para allá. Sí, un Skyward Niso. Espero que métricamente es tu país. Un corte. Vamos para Un allá. corte agresivo y volvemos. Bueno, acá estamos. Perdón por el ruido de la moto de fondo, que están los pendejos ahí, los gurises y los medio los putos de mierda andando en moto. El ruido de la moto esa, no sé qué le da tanta gracia. No sé qué mierda le vende de lindo ese ruido de la moto. No, sí que la moto es silenciosa, boludo. Bueno. No, que agarran con el caño acá, parecen pa, ¿viste? Ah. What, te saco partícula pero no te mato, boludo. What? No, aquí vale pito, vale pito. Vale pito. Y valiste mucho, tío. No diga mala palabra, Cae en el agua, que boludo. tengo que editar el video. Pa' larga. Mala palabra que el puto YouTube... Ah, mierda, se dice, bueno. Me pone... Me caigo solo, boludo. El puto YouTube me pone copyright y mierda, lo dije de vuelta. Bueno chicos, espero que les haya gustado esta partidita. ¿Quieren otra más? Pues en el canal del Niso la tendrán. Oh yeah, abajo la descripción del canal del No. Niso. Abajo la descripción. No. Sí, claramente que sí. No. Sí, abajo la descripción del canal del Niso. Y nos vemos hasta la próxima. Un saludo a todos. Hasta luego. Veiste vos. Boludo, que cuando está grabando, que en la pantalla se ven los FPS. Bueno, vale. Hasta luego. O sea, Ignoren en el eso. video- Ignoren eso que Niso es nuevo con el Frap. Ignoren eso. Hasta luego. And come on, girl, ready, play,